RCI deh. Hah? Di muko. Mantap, siko pindahnyo. Kapo lai nyo preman ni? Hah? Eh, Kang Soji apo namo e? Oh, Kang Godang ya? Iyo. Iko dia. Iko deh. Iko ya? Buang dah. Iyo. Kamu sawah liek tu payahnya dak? Ai, kamu baik ni. Iyo, itu biaso. Nak tukok apo eh? Hah? Nak tukok apo alam ni? Apo dah? Nak tukok. Entah si siapo, buat suaro ni suaro siapo? Siapo nan gopuak, Andre? Sinang. Hah? Sinang. Ah, Sinang. Awas tu tadi. Tidak lah, Wan Sadi, ah. Cucuk dah, ada cucuk tu situ tadi. Teril lah, Teril. Tu lah. Tu buat ya, jadi antara. Oh. Mano Encak masuak, Andre? Gua macang tu pula si Mas, Cak. Hah? Gua macang tan. Oh, nak madon teril tu ka togak ndak? Gua macang tu ni. Kangan tu Ali. Oh. Eh, tu masajik. Cubo tatonang dulu usahonyo awak lai. Lua macang tu. Iyo, lua macang tu. Eh, Encak suak lah. Mano Encak pado palak damasnyo? Kamu. Kok kondik eh. Kondik kok dak ado. Hah? Kok kondik kok dak ado eh. Kaki ni butik betul. Situ, so, tapi entahlah kok dak, kok iyo kok kondik kok dak ado eh. Dak ado puncak ko? Dak ado leh. Dak ado leh, labiah. Ini ngaceng aja. Hah? Mangaceng, oh, iyolah, ngaceng. Benar lah, kok. Boltak. Kodok, kodok. Dia jadi siko, so, eh. Song. Ni dapek sakali untuak. Kok dari tadi, waduh. Yup. Nyawa kawan, Dul. Hah? Ko dulu, ko dulu. Ui. Baliak, Dul. Wah. Wah. Wah.